Halo, assalamualaikum. Hai teman-teman, selamat pagi. Apa kabar? Oke, masih dengan saya Rina Siva. Oh iya, semoga kabar teman-teman semua dalam kondisi sehat ya, serta selalu dalam ridho dan lindungannya. Amin. Oke, masih dengan saya Rina Siva. Saat ini saya mau menginformasikan ya bahwa sari lemon asli plus madu itu dapat berkhasiat mengobati batuk dan radang tenggorokan. Ini ya sari lemon asli ya. Oke, saat ini saya mau share cara minumnya. Kita siapkan air hangat. Nih, 1 gelas ya, sama sari lemon dan madu. Ini kalau saya sedia madu habatus sauda ya, al barokah. Ini madu plus jinten hitam ya. Madu habatus sauda al barokah, madu plus jinten hitam. Untuk teman-teman yang nggak ada madu seperti ini, bisa diganti madu rasa beli di warung atau madu apa aja yang sedia di rumah Anda. Oke, kita mulai. Kita ambil sari lemonnya, 2 sendok sari lemon ya, dengan segelas air hangat. Nih, segelas air hangat, 2 sendok sari lemon, 1, 2. Nih. Lalu kita tambahkan 1 sendok madu. Madu asli bagus juga. Kalau saya sedianya di rumah madu al barokah, jadi yang ada di rumah aja. 1 sendok ya. Nih, 1 sendok madu. Nih ya. Terus kita aduk-aduk ya. Tadi sari lemon plus madu ya, ternyata berkhasiat ampuh atasi batuk dan radang tenggorokan. Monggo ikhtiar aja ya. Insya Allah kalau rajin telaten bisa sembuh. Amin. Oke, setelah diaduk-aduk merata, kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bagi teman-teman yang saat ini dalam kondisi batuk atau radang tenggorokan, bisa dicoba, bisa ikhtiar dengan minum madu plus sari lemon ya. Untuk teman-teman yang ingin order sari lemon, saya jual sari lemon asli tanpa pemanis maupun tanpa pengawet. Bisa dihubungi di nomor WA saya. Untuk wilayah Klaten, Jawa Tengah bisa COD, di luar wilayah Klaten, Jawa Tengah bisa dikirim ya. Oke teman-teman, selamat mencoba, selamat berikhtiar, semoga selalu dalam lindungannya ya, sehat serta selalu dalam lindungannya, amin. Oke, semoga bermanfaat, terima kasih. Assalamualaikum, bye.